السلام عليكم. نتلاقاو اليوم باش نديرو ensemble un layer cake. السلام عليكم. On se retrouve aujourd'hui pour faire un layer cake. على بركة الله. Donc on commence. Donc je prends mes moules à tablette de chocolat, mini tablette de chocolat. Je prends mes paillettes et je viens colorer le fond. Je vous mettrai le lien en barre d'infos. نبداو كناخذ المول هذه ديال الطابلة ديال الشوكولا صغار. غندير لكم لو ليان ديالها في صندوق الوصف. كناخذ لي كولورون ديالي وكنزين به القاع ديالو باش منين ندير الشوكولا ونديرو في الثلاجه ياخذ اللون. كناخذ بحال هكاك درت الذهبي والغوج والروز جولد وكناخذ شوكولا اولي وكنديرو يذوب شويه. Ensuite je prends du chocolat au lait et je viens mettre à fondre. Quand mon chocolat au lait est fondu, je viens remplir mes empreintes à tablette. ملي كيذوب ليا الشوكولا ديالي كنجي نعمر لي زامبرانت ديالي وكنجي نطاليه مزيان وكنجي نخشي الثلاجه حتى المونتاج et je viens le mettre au congélateur jusqu'au montage. Ensuite, on passe au sirop au Kinder Bueno. Donc, on prend du lait, on met nos Kinder Bueno nature et white. من بعد كناخدو كاسرونه كنديرو فيها كيندر بوينو عادي و كيندر بوينو وايت. انا درت الجوج صافي. كديرو في كاسرونه كتخليوه يذوب. كديرو نفس الطريقه الجوج les deux sortes de Kinder Bueno. Donc vous prenez une casserole, vous mettez vos Kinder Bueno et du lait et vous venez faire fondre le tout et vous faites le même procédé pour les deux Kinder Bueno, chacun dans une casserole différente. Une fois bien fondu, vous venez le mettre dans un mixeur et vous venez mixer pour ne plus avoir de biscuits. من بعد ملي كيكون داب كديروا في الميكسر ديالكم وكتميكسيو باش ما يبقاوش طريفات ديال الحلوه فيه هذاك لا غوفريت. ومن بعد كديروا في الزلافه وكتاخذوا بابي اليمونتير ديالكم وكتجيو تغطيو هاد لاصوص هادي حتى نبغيوها المونتاج وكديروا نفس الطريقه الكيندر وايت اللي بقى لكم. Ensuite une fois que votre sauce Kinder Bueno a bien fondu et que vous l'avez mis dans le mixeur que vous avez mixé, vous prenez un récipient, vous venez verser le tout, prenez du papier alimentaire sulfurisé et vous venez filmer au contact. Et vous venez ensuite le placer au frais jusqu'au montage. Et vous faites le même procédé pour les Kinder White. ومن بعد غادي ندوزو للمولي كيك الحلوه ديالنا اللي غنحتاجو لهاد اللاير كيك. عفوا كتاخدوا زلافه كديروا فيها البيض وسكر. غندير لكم المكونات في صندوق الوصف. Donc ensuite on passe à notre moly cake. Donc on prend notre bol, notre robot pâtissier, on rajoute nos œufs et on va venir y rajouter notre sucre. Je vous mettrai tous les ingrédients en barre d'infos. Et vous allez venir fouetter le tout jusqu'à ce que votre mélange blanchisse et double de volume. وغادي وتخلطوا هذاك الشيء حتى الخليط ديالكم غادي يبيض وغادي يزيد في الفوليوم ديالهم. في الزلافه اخرى غادي تجيو غتاخذوا غربال غتغربلوا فرينه ديالكم وغتزيدوا عليها خميره الحلوه وشويه ديال الملحه. Ensuite, vous prenez un autre récipient, vous venez tamiser votre farine, vous rajoutez votre levure chimique et un peu de sel.
Une fois que votre mélange a gonflé et doublé de volume, vous venez y rajouter votre farine et vous venez remélanger une dernière fois et vous laissez de côté. من بعد من الخليط ديالكم كيبيض بحال هكا كتجيو كتاخدوا الفرينه اللي درتو في الغربال كتجيو كتزيدوها على الخليط وكتخلطوه مزيان. ومن بعد غتاخدوا هذا الخليط غتخليوه في الجنب، غتاخدوا الزلافه ديالكم غديروا فيها الكشطه طريه وغادي تضربوها باش تطلع شانتي. ما خاصهاش تكون شانتي شاده مزيان، خاصها تكون يلا بدات كتشد في راسها شويه. Ensuite vous prenez votre bol et vous prenez votre crème liquide entière à 30% et vous venez la fouetter. En chantilly, il ne faut pas que ça soit une chantilly bien ferme, il faut que ça commence à se tenir. ومن بعد كتاخدوا الخليط ديالكم اللي درنا قبل وكتزيدوا عليه هذيك لا شانتيي اللي يلا درتو. نتوما كتشوفوا خاصها تكون بحال هكاك. يلا بدات كتشد في راسها، يلا غادا تطلع ان شانتيي وكتخلطوا هذاك الخليط مزيان. Ensuite, vous reprenez votre mélange œuf-farine et vous venez y ajouter votre crème liquide que vous avez monté en chantilly. Il faut que ça soit comme ça, il faut que votre chantilly soit comme ça. Et vous venez mélanger délicatement avec une maryse pour le faire incorporer. وخاصكم تخلطوا بشويه هذا الخليط ديالكم باش الحلوه ديالكم ما تهبطش ومني طيب تكون خفيفه. انتما درت الخليط الاول، انا زدت لا شانتي اللي بقات ليا وكنخلط صافي. ملي كيتخلط مزيان كتاخذوا المول ديالكم كديروا ليه عليه كل البابي سوفيغيزي. غنخلي لكم لا فيديو ديال كيفاش ديروا ليه بحال هكاك في صندوق الوصف. وكتخويو الخليط ديالكم وكتخشيوه في الفران على 160 درجه لمده ساعه وقسم. Une fois votre mélange homogène, vous venez placer dans un moule et vous venez enfourner à 160 degrés pendant 1h47. On passe maintenant à notre montage. Donc je vous mettrai la recette de la crème au beurre en barre d'infos. Je viens récupérer ma sauce au Kinder Bueno normale nature du congélateur. Je viens l'incorporer ensuite à ma crème au beurre. كنصوب la crème au beurre ندير لكم لا فيديو في صندوق الوصف. كناخذ هذاك لا صوص ديال كيندر بوينو اللي درنا في الاول وكنجيو كنخلط هاد الخليط هذا وكنخلطو مزيان بحال هكاك. ما تخلطوش بزاف باش ما توليش ليكم ما طيحش ليكم، حيت الا خلطتو بزاف غادي تخسر ليكم هاد لا كريم. Et quand vous ajoutez votre sauce au Kinder Bueno, ne fouettez pas beaucoup. Sinon ça risque de devenir granuleux. Et vous venez le placer au frais si vous voulez. Si vous avez d'autres préparations à faire, et ensuite on va venir colorer notre crème au beurre. ونجيو دابا نعطيو اللون لا كريم au beurre ديالنا. بصراحه انايا اللون اللي غناخذ في الاخر ماشي هو اللون اللي كنت بغيت كنخلط في الالوان حتى وصلت في هذا اللون غري بحال هكاك. Donc je viens rajouter des colorants alimentaires à ma préparation pour lui donner une couleur. Pour vous dire la vérité, la couleur finale n'est pas la couleur espérée. Donc ensuite, une fois que vous avez mis vos colorants, vous venez le placer au frais. Vous récupérez votre molycake que vous coupez en 3. J'ai fait un sirop de l'eau et du sucre pour imbiber mon gâteau. Je récupère mon sirop Kinder Bueno White et je vais venir le mettre dans le fond. J'avais mis un moule pour que ça reste droit, mais en fait ça me gênait plus qu'autre chose, du coup je l'ai enlevé. كناخذ الحلوه ديالي اللي غتكون بردات قطعتها على 3، درت واحد السيروب بالماء والسكر وخديت هذاك لاصوص ديال كيندر بوينو وايت اللي كنا درنا في الاول درته بحال هكا. كنت درت واحد المول باش يبقى شاد تو دروا، ولكن
محلني يعني حيدتو من بعد كتاخدو هذيك لا صوص كتجيو كتايطاليوها بحال هكاك مزيان ومن بعد غادي نجي ناخذ كيندر بوينو عادي نورمال غادي نجي نقطعو طريفات صغار ونديرو بحال هكاك على الحلوه ديالي وغنبقى غادا بحال هكا طبقه تنكمل الطبقات ديالي. Donc je prends mon Kinder Bueno white, je viens étaler et je vais venir prendre des Kinder Bueno nature que je vais venir parsemer sur mon gâteau. Et ensuite, je prends mon dernier étage de Molly Cake que je viens recouvrir de ma crème au beurre. Donc voilà, c'est une couleur grise que j'ai eue au final. Donc je viens mettre une première couche. كناخد الطبقة الأخرى ديال الحلوة ديالي. دونك ومن بعد كندير هذيك لا كريم او بور اللي صوبت. دونك درت اللون غري. كنغطي بها الحلوة ديالي كلها. كنغطي الجناب ومن بعد ملي كنكمل هاد لا بروميير كوش ديال لا كريم او بور كنجي كنديرها في الثلاجه شويه باش تشد فراسه وغادي نجي نعاود ندوز عليه نغطيها مره ثانيه. Donc je viens prendre mettre une première couche de crème au beurre. Une fois avoir recouvert la totalité du gâteau, je viens le placer au frais pour que la crème au beurre prenne et je viendrai mettre une deuxième couche. ومن بعد كنجي ناخذ لا دوزيام كوش كنمسح الطبسيل ديالي اللي بقى ليا في لا كريم او بور كنديرو في البوشادوي كنجي كنديرو في لا بوشادوي. دابا هنايا خديت شوكولا وزدت عليه لي بايات كنزين به الحلوه ديالي. فوالا هنايا خديت لي بايات ديالي ودرت فيها شويه الماء باش كنزين لي كونتور. Donc j'ai mis ma deuxième couche de crème au beurre. J'ai pris du chocolat noir que j'ai fait fondre où j'ai rajouté des paillettes pour avoir cet effet doré. J'ai ensuite poché ma crème au beurre. Je viens mettre mes décorations. Donc d'abord كنشتو درت تزيين درت لي شوكولا لي كيندر بونو اللي كانوا عندي عاديين
درت عليهم لي شويه لي بايات. انتما دابا كنحط لي طابليت دو شوكولا اللي كنا درنا في الاول. Comme vous voyez, je viens positionner nos tablettes de chocolat qu'on a fait au tout début de la vidéo. Et donc voilà, je décore mon gâteau à ma guise. ودابا كندير لا ديكوراسيون تاع الحلوه. وانتوما والقانا والافكار تاعكم. وها هو دابا الشكل النهائي ديال اللاير كيك ديالنا. كنتمنى هاد الوصفه تكون عجباتكم. ما تنساوش بارطاجي هاد لا فيديو وديروا لي الابوني. Voilà le résultat final de notre molly cake. J'espère que la recette vous aura plu. N'oubliez pas de partager la vidéo et de vous abonner à la chaîne. Au revoir, à bientôt.